gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video. Y este fue, empezamos con la llama, hay que mudó. Todo quemar las lianas, las ramas. ¡Saludame! Hola. Que quemó todo, estaba todo. El día quemó todo. Yo estoy cagando de calor acá, atrás. ¿Y para qué me venía entonces? Bueno, ya. Para ayudarte. Ahora después lo que queda lo amontono y lo voy guardo Y en el- un rastrillo. ¿Que tenemos convertidor de óxido negro ¿Para qué? para canastilla de la red de auxilio? Mira cómo se apaga. El aire acondicionado viejo. Y esto es un gran fuego que vieron. Este, Quema, en serio, no aguantás. está caliente, está todo caliente la remera. Esa que pasa. Quema. Ay, Dios. Mirá.